Cuento 37 La respuesta que dio el conde Fernán González a sus gentes después de vencer la batalla de Acinas Una vez venía el conde de la guerra muy cansado, pobre y maltrecho. Antes de haber podido descansar, le llegó la noticia de que comenzaba una nueva guerra los más de los suyos le aconsejaron que descansara un poco y que después hiciera lo que le pareciera más conveniente el conde le pidió consejo a patronio quien le dijo señor para que podáis hacer lo más conveniente me gustaría mucho que supierais lo que respondió una vez a sus pasallos el conde fernán gonzález el conde le preguntó qué les había dicho señor conde contestó patronio cuando el conde Fernán González venció en Acinas al rey Almanzor, murieron en la batalla muchos de los suyos. Él y la mayoría de los supervivientes quedaron muy malheridos. Antes de haberse curado, se enteró el conde de que el rey de Navarra entraba por su tierra, y mandó a los suyos que se prepararan para combatir a los navarros. Todos los suyos le dijeron que tenían muy cansados los caballos, que ellos también lo estaban y que, aunque por esto no lo aplazara, lo debía aplazar porque él y todos los demás estaban mal heridos, por lo cual convenía esperar hasta que se curaran. Cuando el conde vio que tenían tan poquísimo ánimo, sintiendo más la vergüenza que el cansancio, les dijo a sus gentes Amigos, por las heridas no lo dejemos, que las nuevas heridas que ahora nos darán nos harán olvidar las que recibimos en la otra batalla. Al ver los suyos que no se dolía de su cuerpo por defender su condado y su honra, fueron tras él. Venció el conde y se cubrió de gloria. Vos, señor conde Lucanor, si queréis defender vuestros señoríos, vuestra gente y vuestra honra, nunca sintáis el cansancio ni el peligro, mas obrad de manera que el trabajo presente os haga olvidar el trabajo pasado. El conde tuvo este consejo por bueno, lo puso en práctica y le fue muy bien. Viendo don Juan que esta historia era muy buena, la hizo poner en este libro y escribió unos versos que dicen así La honra y el descanso no hacen juntos morada. Esto tened por cierto, que es verdad probada.